bên nặng đây. Nào đi. Nai naike chin Tripura haste chikon chachi kintu bai chini o Tripura haste chikon chapano Suchi yorlai phekjak mani chanai rok hingkai lomani bangrok mutu hanyo kaisa mangpili kasawi phekya jefuru koktuma thumnai media rok a Suchi yorlai phekjak mani chanai rok no rifri thangpuro hingkai kiri jagui kharka klai kitik khaiui rijak sorji yorlai tai pheknai manui chanai rok chwla simiya logi bwrwi rok bo tongo tabuk phekjaknai manui chathini chwla bai baksana bwrwi rok bo tabuk o phekjaknai manui chathini Suchi yorthini kubuljak belai no mangpili kaisa hamya kasawi phaikya chini Tiprasa rokni bosongni bisingo bahai khe bujuk sinani o chini Tiprasa rok no bahai khe sai bo kok khwnarok manchunani o chini khajani Tiprasa sikla sikli rok no phekjaknai manui tai yojaknai manui bai kwrwng kha khe amoni lama tei kunuya thwngnani pala yasak amsuk sai bo amsuk hini bo amsuk khe bujugui saparo se manina kwrwi o Suchi yojakma tai phekjaknai manui chama jaga no joto no kubulai tonglaio sana thangkhe chini Tiprasa dophha muiya chanai bosong mosom sachi hinui mano aroni bisingo se bwswk chwla sikla bwrwi sikla o hamya manui bai kubului tong chwng sal brum brum news khulkai nugo sal brum brum TV khulkai news channel o nugo sal kisa swkang chwng jotono national media o chini Tripura ni kaisa news nukha Tripura state o SIV positive rok manjaknai rok bangso kukha poronai chwla sikla rok hinui amtui hai news media rogo kasa phaimani pore phano tabuk phano swrungnai rwngya tabuk phano bujinai rwngya chini o Tripura haste ni tongnai borok rok tabuk phano kwrwngjak phekjaknai manui tei Suchi rojaknai bai bahai khe chini dopha kuchuku kaswnani bahai khe chini dopha agugui thangchunani chini Tiprasa ni dophani chwla sikla bwrwi sikla se mutai hai hamya manui bai kubuljak hingkai kaham kok kaham tomung buji rwmakhai kebo khwnana naiya kintu hamya kok hamya tomung chamung rok hingkai phwrwngna nangya tati no swrungui sibu amtui hanyo chini bosongni mangpili bo kasaui phairwi rwkha. Yang haste hapang khai sao nesa mukto kephek manui Tripura haste swnamna hinui yango hingkai kephek manui phaimani burung burung thakliya chwla sikla bwrwi sikla teiboso kubului tongsugo bahai khe mwthangwi maya o kephek manui phaimano omono joto swngmung tisanani nangkha joto borok swngmung tisana nangkha o kephek manui kasui narwkmaya hingkhai chini thwngyani bobisod rok chini thwngyani bobisod ni sikla sikli rok belai no hamya jagao thangui sogui paithago amsuk kok sagui no ang ani video no ma parijhnai norani channel o chajak khaiba like subscribe share khaidi mutai hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagui.